Rostomili, posłuchajcie wierszu o ojczyźnie. Tej małej, tej naszej, ale też o tej większej ojczyźnie, o Polsce. Je tako chałupa pod lasem, kany miedza się zieleni, brzimy tańcują na wietrze, obili złotym siemieni, matka z ojcem przy dwierzach, dycki na mnie czekają, a starka ze starzikiem furt mnie wspominają. Tam my se z kamratami w lesie w balun grali, a za synka na gospodarce ojcom pomagali. Tu mnie matka do ponbuczka żykać nauczyła, a każdą niedzielę do kościoła kludziła. W to miejsce, kaj się człowiek rozkiejsi ulungnie, to go furt tam jakosik siła, fest jak koniami ciągnie. Je tako dziedzina, kany kościół za stroną wygląda, a zumek nad stawem furt się we wodzie przegląda. Chałupy na dwóch kopcach się na siebie dziwają, a dęby starucne ze sobą wyrządzają. Ja i takie miasto nad Olzą, starucne, szumne je, znane, choć nie ma wielkucne. Piastowie tam kiesi na zumku rządzili, potem Habsburgowie, jak się wytracili, to my Polacy o wolność pospołu walczyli. Je tako ziemia z kopcami, a gorami, małymi rzeczkami, stawami, jeziorami, tam wszyscy naszą rzecz łod małego znają, a paniczki przepięknie wałaszki oblykają. Je ta nasza ojczyzna szumno biało-czerwono, krwią naszych bohaterów przez wieki kropiono, tu wszyscy żyjemy, kochamy, umieramy, kiejsi zaś pospołu kańsi spotkamy. To je nasza kochana Polska, piękno umęczono, a w naszych biało-czerwonych sercach je nie zwyciężono.